Bon, manera pa bisa berdat, awe ta dia ku nos ta pone tur nos trahadónan ku ta traha ku hóben den spotlight. E último bia ku a hasi esaki tabata den 2019, ke men ta hopi great ku tur e trahadónan ku ta traha ku hóben por bini huntu atrobe riba un dia, kaminda ta rekonosé nan, pero tambe motivá nan i duna nan instrumento pa sigui hasi nan trabou aún mas mihó. Dus, e ta bayendo bon. Diputado, nos tur sa ku traha ku hóben no ta fásil, e ta un reto. Ki ta loke pone atenshon riba e dia aki pa loke ta e trahadónan ku ta traha ku hóben? Bon, manera bo di bèrdat, ta un reto pa bo traha ku hóben. Mi mes ku mi dos tienernan ta ripará esei tur dia di nobo. Pero awe nos ke enfoká riba e parti di espasio, direkshon i regí. Nan ta bisa ku e trahadó ku ta traha ku hóben pa kon e por reforsá su mes, hasiendo su trabou mas mihó, bayendo e direkshon ku e tin ku bai, tumando e espasio ku e por tuma, anto pa e tin tambe, nan mi bisa regí, mi sa kon mi ta bis'é bon na papiamentu, tene rienda riba e lokual ku e ta atendé i p'e sigui dilanti na fabor di e hóben. Dus, manera mi a bisa, ta un dia ku nos ke pone nan den spotlight, pero tambe un dia ku bo ke motivá nan i duna nan instrumentonan, maneranan di pensa nobo i tambe konosé otro, pasobra esei tambe ta lokual ku nos a ripará awe, tin hopi trahadó ku ta atendé ku nos hóbennan i hopi hende nobo. Dus ta bon pa bini huntu asina aki pa nan konosé otro tambe, interkambiá ku otro, pasa konosementu over i haña inspirashon djesei tambe. Diputado Bisela Woy, bo hopi hende, bèrdat? Mi tambe por a tuma nota di un sala hopi yen. Tur hendenan ki ta di Boneiru so nan ta? Un gran parti, si bo por a mira tambe, un gran parti ta hendenan di Boneiru, nos hóbennan mes tambe ku a eigenlijk studia bin bèk tambe i traha ku hóbennan mes. Nos tin nos bakenan tambe di basta tempu tambe ku t'ei i nos tin hendenan tambe ku nos a mira di nos islanan ruman ku tambe bin establesé nan mes na Boneiru i di mes nos tin un par ku ta for di Hulanda pero e gran parti ta hendenan ku bo ta bisa ta nos hendenan anto ta great pa nos a topa otro bèk lokual ku ta hopi konosí serka nos na Boneiru foral den e área sosial bo ta haña ku trahadónan ta bai ta hopi móbil ke men promé nan tabata traha serka tal fundashon despues nan a bai un otro fundashon dus pa esei tambe ta bon ku tur hende ta huntu atrobe. Anto pa mira tambe hita na kua fundashon nos ta anto pa bo keda ke kontakto ku otro. Un ke dami nada mas di pidi diputado un mensahe pa tur e hobennan aki ku ta trahando ku hoben aki na Boneiru. Bon, e hobennan i esnan ku ta sinti nan hoben ainda ku ta traha ku nos hobennan, mi ke deseá nan hopi ánimo, gradisí nan espesialmente pa tur nan energia ku nan ta hinka den yuda forma i desorayá nos hobennan, anto ku nos ta sigui konta ku nan i nos ta sigui stima nan.